Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımın bana verdiği slime'lara bakacağız. Tamamen benim oldu yalnız. Yani verdi ama tamamen benim oldu. Bir de arkadaşlar. Ay. Çok pardon. Acayip pardon. Bu nerede düştü? O ses neydi? Arkadaşlar. Benim size söyleyemediğim birkaç şey oldu. Bir tane sahte Leicester geldi. O yüzden size gösteremedim maalesef. Hemen gerçek mi diye açtım maalesef. Şöyle bir şey geldi. Şöyle mavi bir çanta. Bir de yanında Pikachu'dan bir şey herhalde. Bu tam anlamadım ama. Neyse. Kaldıralım bunu. Öbürüne göstereyim de kapatayım. Şöyle koyalım. Ama ben seviyorum yani. Sahte olsalar da bana güzel geliyor. Öf. Bıktım artık ya. Düşüp duruyor. Bir de şöyle tam bir Pikachu topu olan bir sistem. Ama bunun da ben saçını falan çok seviyorum. Kendi rengini. Onun malzemelerinin üstüne LPS yazıyordu. Miniş yani. Lidl's Pet Shop. O yüzden ben de minişlerime verdim. 2 tane kamera, bir tane de kupa çıkmıştı. Hadi gelin şimdi bunlara bir bakalım. Arkadaşlar ben ilk bu maviye bakmak istedim. Bunları böyle ters koydum. Ters koyunca çok güzel duruyor bence. Şöyle bir çıkaralım. İşte. Hayatımda kaçıncıya ellediğimi hiç bilmiyorum. Ya ilk ya da ikinci olabilir. Bir parçalanıyor. Ama çok güzel uzuyor dediler. Dedi bana arkadaşım. Şöyle yapalım. Ben şunu büyütüp geleyim mi? Ben bayağı büyüttüm şöyle. Merhaba. Hala altta var yalnız. Bakın şöyle bir görüntü oldu. Bence çok tatlı bir şey oldu. Belki görürsünüzdür. Evet. Okuldan gelir gelmez çekiyorum. Üstüme bakarsınız. Ses çok güzel ya. Şöyle. Slime oynamak benim en büyük hayalimdi. Neyse bunu kaldıralım. Bir de öbürlerine bakalım birazcık. Şöyle çok tatlı kutuları var. Yani slime'ları alarak biriktirebilirsiniz bu kutuları. İstediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz slime'larınızı çıkarıp. Şimdi mora bakmak istiyorum. O kırmızımsı pembeyi en son bırakacağım. İsterseniz hemen bunu da büyütüp gelirim. Dur şöyle birazcık oynayıp gözünüzün önünde. Büyütme işlemi için birebir olan parmak geçirme işlemini uyguluyorum. Hemen büyütüp geliyorum. Ancak bu kadar yapabildim. Uzamıyor daha fazla. Şöyle toplayalım. Şöyle size göstereyim. Bakın. Hep kırıldı. Yani parçalandı. O yüzden bunu ses de çıkarmaz.
Ben bunu ses çıkaracak bir hale getirip geleyim en iyisi. İşte toplayayım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bayağı büyüdü. Şöyle. Şimdi çıkacak. Of. Benim hayalimi şu anda yaşadığım için çok mutluyum. Ve arkadaşlar bunlar top gibi sekiyor. Sevmediğiniz bir renk slime'ınızı alıp top da yapabilirsiniz isterseniz. Yani yuvarlak bir hale getirip atabilirsiniz. Onu da birazdan deneyeceğim. Bununla birlikte. Şöyle. Çok güzel. Neyse. Ben şunu toparla bir getirip geleyim. Evet bakın top yaptık. Şimdi sıraçta. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Biliyorsunuz bile. Neyse işte tavuğumuz da böyle alıyor. Evet. Kamerada maviye benziyor ya mor. Biraz açık bir mor oldu da oynayınca böyle iyice bir renk. Neyse koyalım bunu da kapılarına. Sonra biraz bekleyeceğim. Bunlar böyle aşağı doğru tutunca akmaya başlıyorlar. Nasıl bir görüntü olacak bakacağım. Şimdi şurada şu renk bir slime var. Şöyle kalmış yalnız ortası olmuş. Altta bir kütle var. Of, bu zaten önceden hazırlanmış patlamaya. Bu çok güzel açılıyor. Ben bunu seviyorum. Mavi ve mor da çok güzel açılıyor aslında. Okulda çok güzel açmış. Ay okulda diyorum ya. Ay benim iyice beğenim gitti. Neyse ya. Aslında çok güzel açılan bir slime. Yani o mavi ile morda. Ben beceremedim. Neyse şunu da şöyle güzelce bir açalım. Bu da iyice bir domates sağlam renk. Ben şöyle yapıyorum. Şimdi bir tekniğimi kullanmayacağım. İnşallah bu hepsinden daha güzel ve daha büyük açılır. Neyse ben hemen açıp geleyim. Evet arkadaşlar açıldı bayağı ya. Şöyle. Bir de birleştirelim. Şöyle. Bir de şöyle uzattık mı? Şöyle de şöyle. En güzel bir patlıyor zaten. Bundan umudum çoktu. Evet. Sıkınca bu topu